Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Республикабыҙҙа шаулап гөрләп үткән бөтә донъя фольклориадаһы бер йола 2 рекорд ҡуйҙы. Төрлө илдәрҙән килгән делегаттар менән иң ҙур әйләнә һәм әйләнәсендәге әйләнә иң ҙуры булып танылды. Ул ҡатнашыусыларыбыҙҙың күплеге менән генә түгел, төрлө халыҡтар менән дә алдырҙы. Фестиваль тағы ниндәй һандары менән таң ҡалдырыуын киләһе яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. Фольклориадала донъяның 57 иле һәм 71 милләт вәкилдәре тупланды. Әйлән-бәйләндә 2700-дән ашу кеше ҡатнашты. Өфө арена боҙ һарайында тантаналы асыуҙа 1000-дән ашу артист ҡатнашты. Торатау конгресс холы алдындағы амфитеатрҙа үткәрелгән байрамды ябыу сараһының донъяның 19 ил вәкиле сығыш яһаны, 6 истребителдән торған авиашоу мауыҡтырғыс булды. Өфөләге төп сәхнә фольклориада йөрәгендә һәм республиканың 22 районында 61 концерт ойошторолдо. Сарала ҡатнашыусылар төбәк буйлап 10 000 саҡрым юл үтте. Торатау конгресс холының өҫкө майҙанында халыҡ-ара кәсептәр һәм һөнәрҙәр күргәҙмәһе эшләне. Өфө ҡалаһының 39 предприятие, ойошмаһы һәм эшҡыуарҙары сувенир продукциян халыҡҡа тәҡдим итте. 50 илдә Башҡортостандағы фольклориада тураһында материалдар баҫылып сыҡты. Сит ил социаль селтәрҙәрендә 1000 ашыу пост донъя күрҙе. Донъяның 30 илендә киң мәғлүмәт саралары, телерадио компаниялар Башҡортостанда үткән сараны яҡтыртты. Медицина хеҙмәтләндереү системаһын камиллаштырыу маҡсатында 2021 йыл Башҡортостанда сәләмәтлек һәм әүҙем ғүмерлек йылы тип нарыҡланды. Сибай үҙәк дауаханаһы табиптары онкологик сирҙәрҙе ниндәй ҡорамалдар менән дауалауын беҙҙең төркөм төшөрҙө. Сибай үҙәк дауаханаһы нигеҙендә һаулыҡ һаҡлау милли проектының онкологик сирҙәргә ҡаршы көрәш программаһына ярашлы амбулатор онкология ярҙамы үҙәге эшләй башланы. Үҙәк кабинеттары сирҙе тиҙ һәм аныҡ асыҡларға ярҙам иткән заманса техника менән йыһазландырылған. Хәҙер оҙалый сираттарҙа тороп снимоктар әҙер булыуын көтөргә кәрәкмәй. Бөтә белешмәләр ҙә экранда сағыла. Табип ауырыуҙы асыҡлай һәм артабан дауаларға йүнәлтмә бирә. Үҙәктең төп функция онкология сирҙәрен диагностикалау, дауалауҙың лаборатор һәм инструменталь алымдарын ҡулланғандан һуң үткәргән дауалауҙың эффектлылығын баһалау. Юғары токсинлы дауалауҙан һуң барлыҡҡа килгән өҙлөгөүҙәрҙән һуң тергеҙеү һәм дауалау терапияһын уҙғарыу. Центр амбулаторной поликлинической помощи открыт для того, чтобы Был бүлек яман сиргә дусар булғандарға максималь медицина тикшереүе үткәреү маҡсатында асылды. Шулай уҡ амбулатор онкология ярҙамы үҙәгендә химия терапия уҙғарыла. Хәҙер яман шешкә дусар булыусыларға алыҫ саҡрымдар үтеп, баш ҡала йәки башҡа ерҙәргә йөрөргә кәрәкмәй. Үҙебеҙҙә тейешле кимәлдә тикшеренеү үтеп, урында дауаланыу мөмкинлеге бар. Үҙәктең бүлмәләре яҡты, хеҙмәткәрҙәр махсус уҡытылған, медицина ҡорамалдары етерлек. Амбулатор онкология ярҙамы үҙәгендә шулай уҡ маммография, компьютер һәм магнит-резонанс томография, диагностика, колоноскопия уҙғарыу өсөн ҡорамалдар бар. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. 20 июлдә мосолман донъяһы Ҡорбан ғәйтен билдәләй. Был байрам быуаттар аша беҙҙең көндәргә килеп еткән Урал байрамынан һуң 70 көндән үткәрелгән әһәмиәте яғынан исламда икенсе һаналған иң оло ҙур байрам. Ҡорбан ғәйете көнөндә диндарҙар иртән ҡояш сығыу менән йыйылышып, Аллаһ Тәғәләгә баш эйеп байрам намаҙы уҡый. Хәле еткән һәр кеше ғаиләлә ҡорбан сала, мосолмандар байрамса кейенеп, бер-береһен ҡотлай, ҡунаҡҡа йөрөй. Мул ҡуллылыҡ, киң күңеллелек күрһәтеп, ғаилә ағзалары яҡын туғандарға үҙәрә бүләктәр бирешә. Күрше-күләндең, мохтаждарҙың күңелен күреү, итәғәт итеү, ҡәҙер күрһәтеү сауаптан һанала. Мөбәрәк Зөлхизә айы ислам диненең 5-нче нигеҙе хаж ғәмәлен үтәү айы. Был көндәрҙә ер йөҙөнөң төрлө мәмләкәттәрендә йәшәгән бер нисә миллион мосолман изге Ҡәғбәтулла янында хаж ғибәҙәтен атҡара. Башҡортостан Республикаһының диния назараты Ҡорбан ғәйете үткәргәндә санитар-эпидемиология нормаларын теүәл үтәргә саҡыра. 65 йәштән үткәндәргә, хроник ауырыуҙары булғандарға, иң беренсе сиратта тын юлы, йөрәк ҡан тамырҙары, шәкәр диабеты сире менән яфаланғандарға мәсеттәргә байрам намаҙҙарына барыу тәҡдим ителмәй. Ғәйет намаҙҙары алдынан иман йорттары һауаны һәм бинаны таҙартыу сараларын ҡулланып йыйыштырыласаҡ. Байрам хутба һәм намаҙ ваҡытында мәсет эстәре бер туҡтауһыҙ елләтеләсәк. Мәсеткә ингән һәр кемдең тән температура үлсәнеп, битлек таратылып, ҡулдар зарарһыҙландырыу шыйыҡсалары менән һирпелеп индереләсәк. Иман йорто эсендә социаль арауыҡты тотоу зарур. Бынан тыш ҡорбанлыҡ салғанда ла сикләүҙәр бар. Забой на Курбан байрам будет
происходить на установленной площадке, это в районе старого мясокомбината со стороны «Газпрома». Корбан салу махсус тәгаенләнгән урында аткарылачак. Ул урын «Газпром» җәмгыяте ягындагы элекке ит комбинаты майдансыгында урнашкан. Таможня союзы карарына ярашлы яздырылган мал салу урынында безнең мобиль лаборатория эшләячәк. Ягъни белгечләр корбанлыктарды хуер алдыннан да карай, артабанда эшкәртелгән эшке органнарын тикшерә. Харык кәзәләр хуҗалары малга справкалар күрсәтергә тиеш. Әгәр дә хайванның эске органнарында сир барлыгы асыкланып, ул ашарга ярахсыз дип табылһа, органнар үтелгә ибәрелә. Мал хую майдансыгы тиешле кимәлдә яздырылган. Һыу бар, салу урыннары йетерлек. Мал хую өсөн тәгаенләнмәгән урында корбан салган өсөн граждандарга 500 сумдан алып 1000 сумга кадәр административ штраф каралган. Итәкчеләргә был сумма 3000 сумдан алып 5000 сум булуы ихтимал. Штрафтардан тыш медалдың икенче ягы ла бар. Забой в несанкционированных местах, кроме влечения административного наказания для физических лиц, это штрафные санкции, еще несет и угрозу по эпизоотическому и паразитарным заболеваниям. То есть Мал хую өсөн тәгаенләнмәгән урында йорт хайваннарын салу кешеләр өсөн административ штраф менән генә түгел, эпизоотик һәм паразиттар сиздә юктыру менән дә хәвефле. Кәзә харыктарда хәердә хуйганда истәрендә эске органнарын глиз инфазия булмавын тикшерү зарур. Зарарлы ерләрдә ашарга якынлыктан уларны кыркып эт бәсәләргә ташлайлар. Сир йорт хайваннары аша кешегә югу ихтимал. Шуңа күрә малды шәхси хуҗалыкта тыела. Малды салу майдансыгында корбанлыктан 20 июльдән алып 3 көн дәвамында хуйырга була. Махсус бүленгән урында мал табиблары салучылар да дежурлык итәсәк. 3 көн дәвам иткән Корбан байрамы дөньяларда именлек ныгытуга, илдәр һәм кешеләр арасында татулык артуга, тормыштарның күркәмләнүенә сәбәп булһын. Гөлдәр Кадаева, Фаруаз Рафиков, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең менән мин Фаруаз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә сығарыштарҙы Instagram, YouTube һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.